B. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Biyernes. Viva Señor Santo Cristo! Bisperas na po kan kafiestahan. Mahal na amang Señor Santo Cristo, salamat po. Ecstasy, Extano. Biyernes ngunyan at 30 kan Mayo 2025. Hala, tapos na sukabangang taon. Welcome back, Congressman Arnulfo Teves Jr. Yan, sinasabi ko sa'yo, hambog mo. Yan na, karsel ka na ngun yan. Ano, di ba, Jerome? Nasubaybayan mo suka-suka ini, budaso demenor ka ini. Paghuna mo baga, dainin katapat eh. Malang iisog. Yan ang resulta kan nagkakapirang politiko. Pero di los ubos na paghuna ninda infallible. Lulang-lula sa poder, influensya. O yan. Bako man sa pag-degrade or what, kundi kay taman na buto. Gari dakul so nakakuanin satisfaction kan mahiling ninda na nakaposas si ining congressman dati Arnulfo Teves Jr. Stano, ecstasy, Dakul so nagkaigwaning relief. ecstasy. Ta naghuhuna baga kita mga ma-influensya yan, maisog sa Facebook, pati baga suaki kaya na inda ko tabi, mga parantabay, tabangin nindo kami kung iyon sumay-aki na nang tutok ning badil ba yun o nang bugbog nin kawawa naman na security guard sa sarong eksklusibong subdivision, taday siya pinalaog tulos. Kumo dahi gayud kaso sticker o dahi kaso required na dapat na kumplihan bago ka makalaog duman sa subdivision eksklusibo. Oh, kan mga panahon paghuna mo, they are above the law. Pasintabi po sa mga may apilyadong Teves digdi sa lokalidad budaso pigaabot kan sa tuyang broadcast maging national o international. Wala po kaming intensyon na imalain an sa indong pinag-ataman asin maray na apilyado. We are just referring duman personalmente sa pagkatao niya solely kay dating Congressman Arnulfo Teves Jr. So yan na baga ha, na kasuhapon pinag-tawan tanayanin pag-uro-irestorya ano, sa programang Tingog kan Banwaan ba yun no? O sa Bicol Target na hapon. So yan na. Ang paghuna mo pag minapait daing pigtatakutan ano, and di marining si Congressman Arnulfo Teves Jr. kan Negros Oriental pag minabuhi inin mga malagatukon, maalsumo na tataramon, pati presidente ngunyan baga si Presidente Bongbong Marcos pigtitira. Mario Joseph naman o tingog kan Banwaan ang tabi naglalaom na yaom mapuka mo dyan. May mga nagtetext man lamang
Aber daw, pa-check attendance, igwa po dyan sa Daraga. Maray na aga sir ato lim sa Petron Tap Gasgasul. Ecstasy. Dyan sa Petron Gas Station. Sa Saudan Candaraga, dyan sa San Roque, Mayor Vic-elect Perete. Mayor-elect Vic Perete, MVP. Maray na aga tabi. Buda sa alkalde niya na si John G. Hausian. Candaraga. Kemudian sa Gugon, Canligaspe, Pag-asa, Rawis, Pawa. Baryada, mga taga-Baryada, marhay na aga. PNR site. Albay District, good morning dyan kay Paminta. Dyan sa Saudan, buda kay Kasag. Sundo kitang 10:30. Magiging katabang ta ang Mega Force Patrol. Madaraning informasyon. Ansa mo yang chief reporter kumparing Jimmy. Walang katapat. Walang kapaguran. Siyempre, kumpadring Alarmario with Pading Jomar Bien. Duman sa First District. Kaya naagaman tabi sa Indo, nag-antabay dyan sa First District, lalong-lalo na sa Tabaco. Sa paagikan sister station mi dyan, ang 106.9 WGB-FM. Sir Dex, SM Dex, good morning sa Indo, sa men and women. Sagkod dyan sa Indong Tech Department, si Tata Bes Elvis Precisely. With Joshua Bino, Mega Force, si Angel na Mustaza, and Karen Nicolala, sa Manibela si Henry Mata. Ongoing ngunyan yung hatod tabi diyon, tama ba, no? Yan, hatod. Hali dyan, yung mga nagbisita dyan kay Senyor Santo Cristo, mga imahen, patron kan kataraning na barangay, kan barangay Dapdap. Nagkaigwanin na pagsabat kasungapon, ngunyan hatod, ibubwelta na duman sa indang kanya-kanyang pinaghalian. Juna Police in the house. Master Control sa newsroom. Busy po sa pagsumadakan mga istorya nagluluwas, lokal, national, international. Maging ining iluluwas sa radyo, pati naman po sa social media news portal kan DCGB and DCGB News Online. Asin ang YouTube DCGB o kaya sa tuyang mga istorya man digdi sa AM Band. Nangingenot dyan nagsusupervisar News Director Mardela ang masasarigan with Jen Matthew Balyaran and Ma'am Shia Leron and Nicole Ann Gloriani. Sagkod Jimos Barrios. Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi. Marhay na aga dyan sa Triskelion 1968 Albay District o kay Albay Chapter DCGB Country Sinda. Mabuhay ka mo dyan. No tiene pegas porque es genial así, me gusta mi. Siyempre Jerome absent si Nicole. What happened? Si Nicole, wala ba si Nicole? Así, Jerome Nico Martinez. Diyan sa satuyang IT broadcast ni Worldwide Netwide. así, extano. Ako man po ang sa indong magiging kasarabay-sabay, si Pio Fernandez. Good morning! No, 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 sí, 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 no, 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 no.
O yan na tabi maski kasuhapon na istoryata na nitong natukarta sa programa pakabareta ning anong oras mo yung binalita Jen 9 AM na news break yung pagkakadakop ay arestar kay Teves duman sa Timor Leste 9 AM mo pinag news na may news beat yan na istoryata na iyan aga duman sa tingog kan Banwaan na follow up taman Bicol target ngunyan tabi yun na putok naman na mga bareta and kasubago na tukar man ni VP Henry ining kay dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Gulpian ubaga sugulo-gulo dyan kan tawo na gian-gianan kan mahiling na nakaposas na ining si kunyan dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Duman sa eroplo kataning mismo si NBI Director Jaime Santiago, dating judge bagaan, sharpshooter yan yun. Si Director Jaime Santiago kang National Bureau of Investigation o yang tabi. So, yan na, pinagpaagi na sa booking procedures kaso banggi sa NBI. And then, nakahurakan abogado, si abogado di Dambana, Ferdy Topacio. Interesting kung paano i-handle ang kasong ini because matindi ang pighampang niyang asunto. It's murder, nagkapirang counts. Duman mismo sa sarong sala gayud sa Negros Oriental o baka pinag-transfer sa Metro Manila. Data sa Abu Dhabi. Ganyan. Habitan na nga ni gulpian nagkaigoning sigh of relief kan mahiling na nakaposas iyan si Congressman Santiago dati Teves Jr. Arnulfo Teves Jr. because sa iya man baga pa anong demeanor yun paghuna mo baga dahil siya ning pigakatakutan, dahil gobyerno, dahil ning lay, nagpo sa Facebook, mga maharangon ang pigataram, in essence, parang arrogante. Arog talaga sinakaiyan ng mga lulang-lula sa poder. Haluyon ini sa poder, duman sa Negros Oriental, ang mga Teveses. And they get what they want, sarong mandadigdi, sarong duman, they imposed obedience because of their style of politics. Na yun na nga niyan. They employ different tactics, soft or otherwise. Ngunyan tabi, ano ka? Napupusasan ka na, so sa imo mga taramong ka itong mga maisugon ako, paghuna mo, you're infallible. O yan, no one can escape the long arms of the law. Kaya yan tabi, si Congressman dati Arnolfo Teves Jr. Uyan na nakakunkun na sa karsel, nasa kustodiya na po kan Republika kan Pilipinas. So enot na pagbutwa baga ka ini na naarestar, medyo sketchy pang report. So basis kan pag-arestar, ito palan inarestar na kan otoridad duman sa Timor Leste because he is now considered a national security threat duman sa nasyon ninda. Taday nga ni kunyan, dahil siya ning pasaporte na, kansilado na, kang Pilipinas. And so pighampang na mga kaso niyang matitindi na non-bailable. Pag sinabing non-bailable, dahil man ang hulugan na, dahil ka na makakapagpiyansa dyan. Ang gustong sabihin kang non-bailable, arog ka ini. Pag ikakusado sa sarong krimen na non-bailable, gustong sabihin ka na dahil ka makakalibre kung dahil ka mag-apply nin piyansa. Kay puhan mag-apply ka sa korte nin piyansa. Okay. Pero pag sinabing bailable, dahil nakaipuhan kan akusado na mag-apply nin pagpiyansa. Yan nakaon na tabi nindo. Pag non-bailable offense, nangangahulugan na pag nakunkun ka sa karsel and ang pighampag mong asunto, non-bailable, ang but sabihong kan is, kaipuhan mong mag-apply sa korte. Nadadagugon kang korte kung pwede kang piyansahan. It is not a matter of right. Hahagadon mo.
Yan, bako. Pero pag bailable, dawaday ka umapply. Isa't tulos kang korte o ng piyansang kaipuhan. Pag makapiyansa ka, laban, libre ka. Day kaipuhan kan abogado mo na mag-apply ni Your Honor. Pwede kaming mag-avail lamang kan paramintas na libertad sa pagikan pagpiyansa. Yan, dadanggugon kang korte and that's non-bailable. Pero pag bailable, as a matter of right, maski day mag-applyan sa imong abogado nin pagpiyansa. Itaram na kang judge, piyansa ka, o ni ang kwan, o ni ang kantidad na dapat mong bayadan. Sige. Pero pag non-bailable offense mo, no pwede. It is not a matter of right. Kaipuhan mong hagadon sa korte na kuwang ka, na palibrehon, paramintras. Magkaigawa ka ng paramintras na libertad. Kung dagugong kang korte, buda probaran, dispes mo ma-avail ang right na yan. O ngunyan, o yung baga, non-bailable offense. Ang pinagampang ngunyan ni Congressman Teves. Ayun. Okay, tabi. Now, maray na aga tabi, Migong King Reynaldo. Buenos dias, amigong King Reynaldo. Ingat-ingat tabi sa pagmamaneho. Ang aksidente, si Rimbagan ano Jun? Nako, ingat sa pagmamanehar kan vehikulo. Dagdagan tang impormasyon at yaon dyan yun so music tabagang Santo Cristo so pigkanta ni defuntong batag dyan sa kwan nasaray pa hili nga daw dyan so Senyor Santo Cristo him dahi ko na nadangog ay tubaga Senyor Santo Cristo padabaon gariyan ito dan nasaray ba ito dyan kasi angel embedded dyan sa kwan sa hatod signal ka dyan kung okay na tayong i-contact ka Angel. Kasi ito muna Angel, standby muna. Ito hali dyan sa luwas. Si Angel, June, pasok mo. Wala. Wala. Dahil na ako, aso seniors. Dahil na what happened? Sige. Diyan muna kita kay Angel. Nakasubaybay siya sa ining hatod bilang parte kan saro sa mayor na selebrasyones kan kafiestahan bisperas ngunyan ni Senyor Santo Cristo. DZGB on the spot report. Angel, location mo na and what's happening? Go ahead. Yes, maray na pagkaag sa Tiyo, maray na agos sa wasto mga paraan tabay. Ang location ngayon kang mobilyon sa DCGB. Yaw na kami ni Sir Tiyo sa no? Na puputol sa imong kantabi Angel. Go ahead. Hello, Sir Tiyo. Yan, go ahead. You're coming in 5 by 5. Apo, ang location ngayon may niyang kami di sa Ampangan Can Chapel ka na Barangay San Roque, Legazpi City. Kung sa ina, pigaharat mo nagdi Sir Tiyo itong supag-abot ka na mga imahen ka na natadang mga barangay na enat na baga Sir Tiyo yung sinabat na so hapon dyan sa may parte kan Ayala Mos as in epid procession sa Kalaban kan Rizal Street pagsiring dyan sa Santo Cristo Pasay Parish. Dahil ang takasubago Sir Tiyo, enot ng naihatod sa pati foot procession hali dyan sa may simbahan ka na Santo Cristo pagsiring dyan sa may parte kan Barangay Puro and then itong mga imahin man ka na Barangay Lampa, Sitio Ginapahan, Sitio San Isidro tapos itong suduman sa Camellia Homes. Nag-inat namin to Sir Pio na nag-vlog kaya mismong atod procession na maritime procession hali na inidyaman sa may parte kan Fishport sa may parte kan Barangay Dapdap Legazpi City. Nagbaba kami duman na before 8 in the morning and then kasubago Sir Pio kakaabot milang dito sa may Pampanga kan Dalampasigan ka na Barangay San Roque. Medyo na-difficilan nga ni Sir Pio itong sa mga nagsarabay dahilan sa halangkaw pa sa tubig at the same time day na kaya kang mga taksay sa Darakula po baga ini day na kayang magrani pa tanganing ito pagbaba kaya kadaklan kan mga kaibahan may mga deboto sa mga nagsarabay dito sa maritime procession sabi Sir Pio. And then sa ngunyan Sir Pio papaabot na itong nainganot sa imahe ni mahal na Senyor Santo Cristo
pasisiring po digdi sa chapel kan San Roque, Legazpi City. Kung sa so imahe naman ni Senyor San Roque, iwawalat na digdi Sir Pio, and then sa mga masunod man, itong so imahen kan Barangay Pigkale, Baybay, Sabang, Binanwahan East, tapos sa Binanwahan West, pati na itong so sa Victory Village North as in South. Ihahatod naman sa Sir Pio kan imahe ni Senyor Santo Cristo sa paagi po kan paglakaw. Di huro halawig pa ang kunyan, ang proseso ta inenot so San Roque. O diyan sa may Purok Uno pati ano na San Roque Chapel. Up, Sir Pio. Okay, then isusunod na ining so iba pang nagpartisipar man na barangay so mga imahe na pinadag padaraman ano. Apo. Okay, sige. And sa pag naghahatod kay Sir Pio, itong sugabos na mga imahe na natatada pa, tig lalawag din sa simbahan, tapos may tig nagpapangadji, nagkaperang minutos, tapos after naka itong pangadji, mag-alay ng pangadji dumin novena, saka naman Sir Pio, matulak, pasisiring po duman sa kataning na barangay para ihatod naman, iwalat, itong imahe naman na nagbisita kasubanggi katungapon kay Senyor Santo Cristo and nag-staying overnight dyan sa Santo Cristo, Pasay Parish. Di enotan San Roque ano, nakasurunod Apo. pa so kunyan sa ibang mga imahen kadibang barangay, masarabay siya dyan sa San Roque, tapos sarabay na naman pa iwalat na so imahen kan dyan sa San Roque, sarabay naman pa siring sa iba pang mga barangay, saro-saro na piguwalat. Apo, Sir Pio. Oh, sige. So, yan Sir Pio, medyo baka ang makahali-hali din ni Sir Pio foot possession po baga ini and medyo maduro distansya man ang mga barangay. Posibleng abuton pa kami dito mga alas 10, medyo pasado o alas 11 tanganing forma bago man formal na makabalik itong imahe ni Mahal na Santo Cristo ni sa dyan sa Santo Cristo Pasay Parish. Na nga na Sir Pio, si Kapitan EVP Glenn J. Barcelon, kaibahan na po si Father Asan Calieja. Di kwan, medyo ralawig pa man agatay gwapanin na seremonyas, pangadji, rito, kada bes na iwawalat na sa mga imahen man sa kanya-kanyang barangay. Ako, Sir Pio. Roger. So, yan Sir Pio, dakol man graray sa ibong kan na medyo mainit na ang panahon, sa inyo man po graray itong sa mga aki, sa mga jóvenes, sa mga senior citizen na nagsasarabay dito Sir Pio, bilang pagpapailing man sa indang pagiging devoto sa kan Santo Cristo na nagsasabay po dito sa aktibidad na iningo niya na pagkaaga. Roger. So, yan Sir Pio, magandang informasyon sa haligi sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB News. Salamat Angel. Viva Senyor Santo Cristo. DZGB On the Spot Report. Oras Pilipinas sakto 9:30. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-8
0917-553-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Natatabang na puunta ka ito, sinda kita ika-ako na makita ang totoong serbisyo. Ang nangyat, ako bigo lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginip ko, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health,
higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Now open for enrollment. AGO Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Duro diretso na kita kan istorya pa dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. 18 minutos bago mag-abot ang alas 10. Si Karen nasa linya. Karen, good morning. Please go ahead. Salamat, Tabi, Sir Pio. Ipinaliwanag kan project engineer kan Peñaran da Park na itig-turn over ninda sa gobyerno provincial kan Albay ang mga puon kan kahoy na nagkawara sa bagong parte durante kan sarong taon na construction kaini. Sa ipinaabot na impormasyon sa telepono kan project engineer kaini si Engineer Richard Manzano, ipinaliwanag kaini itig-turn over kan DPWH 2nd District Engineering sa Provincial General Services Office o PGSO ang kadaklan na mga puon kan kahoy na inarali digdi sa nasabing parte durante kan irarabitar na ini dahil lang kabilang iyong manginginabang o kaya benefactor ka ining parke, sinabing si Sir Pio ang pinaka-rightful na dapat pag-turn overan ka ini. Ipinahayag man kan project engineer na talagang may mga itigturutol ng mga kahoy digdi, partikularmente itong mga klase ng kahoy na dahil na mabubugnot arog kan mga palm trees, kaya daing choice an ahensya, puro tulo na ang mga ini. Halagad lininaw kan ahensya na nasa legal na proseso man ang ginibunin ng pagputol kan mga ini sa kadahilanan na igwanin magkakanigong permit hali sa DNR at DPWH sa pagputol kan mga kahoy sa nasabing parke. Yan, Tabi, Sir Pio, Anissa Rodriguez sa luwas, Karen Ala, DZGB News. Karen? Yes, Sir Pio. Tamang-tama na i-follow up mo yan. Kasubanggi, nakahurong ko si Provincial Engineer Dante Baclao kan Albay, nag-inspection duman, pinaghahanap, so itinanom dyan na kahoy ka ito, and testigos man nga ni kita kaiyang ka ito, several years ago, itinanom mismo ni Queen Sofia of Spain. Okay, Sir Pio. Baad kung ma-follow up mo yan dyan, ang pinagtuturong kwenta na kan kontraktor na pinag-turnoveran kan mga kahoy sa Provincial General Services Office. Roger on the Hanapin mo dyan si Ging Magdamit. Kung Roger gusto nating proper accounting kayan, and kung haray na ito, lalong-lalo na itong Queen Sofia ang ipigtanom na kunyan na kahoy. Historic ito panahon pa ito ni Governor Joey Salceda bago siya na congressman. Sige. Ako, Sir Pio, actually, tig-follow up ko man ang digdi kasasaro sa PGSO. Ang taramang sa kuya kan PGSO, itig-saw ngayon yung mga kahoy sa kontraktor. Iyo po so taramang digdi sa kuya, Sir Pio. Paburubiltasinda. Pag dyan mo sa GSO, itinaw sa kontraktor. So kontraktor na mo yun, nagsabi, itinaw sa GSO. Hay na talaga. Iyan, Sir Pio, ang ipa-follow up ko gila na digdi kay Ma'am Grace Magdamit.
Oho, dipisil kung arog ka na nagpatinuro-turo na sina. Itong itinanom na itong kahoy is very symbolic ito. Igungan, pinakudalan nga ni Gao dito. Ang sabi ni Engineer Dante Baclao kaswapon, pinabugta kanya ito ning parang kudal, tanganing mas safety. Kung napapaano yan, na nagpapasa-pasa na yung contractor mo na yung GSO. Okay, Sir Tio. Ipado up na kabiyan mo niya na habang yaon digdi si Ma'am Grace magdamit kan PGSO. Sige. Karen ala, DCDD. Thank you so much, Karen, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Yung managadan na, madali sa nasa linya si Kwan, si Sir Dante, si Engineer. Hello, Sir. Si Pio po kan DCGB. Ay, Sir. Ay, nasa meeting pala. Sige, tabi. Taod-taod na lang po. Nasa meeting kaya si Engineer Dante Baclao. Kasuhapon, kasumagi nga ni John, in fact, nakasabay tayo sa paglilibot, pag-inspection si Engineer Dante. So mga tauhan nga ni kan contractor, pinag-instruksyonan niya kung ano mga dapat nagibuhon. Sa totoo lang, John, patok na patok, blockbuster ang park. Magdiyan ka mo alas 4 ng aga, tabi Jerome. Sundo yan mga alas 6. Magayunon, ma-encourage ka because people flux there 4 a.m. to mga 6 a.m. Then 5 p.m. naman hanggang matanga na yan. Jerome, talagang pig-idaw kan tawo, anarog ka na lugar. Itong sa mga naghahanap ng diferensya bagad yun kan parking na pigbabansagan sementeryo kun ano. Halat-halato nindo na tumaralubo yan nakahoy na yan tabi. Na ipinagtanom dyan yan ng mga palm trees na yan. Taba ko man na pagkaagama talubo na yan tulos. And iyan ang rumdo mo nindo, nagkakapira nga duman sa mga buzzers sa Facebook na nagkakabarasan niya to. Rumdo mo nindo, ang disenyo kan park naan, iwan sa konsepto, definisyon na pinag-adaptar kan tawo, kan amo nindo ka ito, yan sa Kapitulyo. Inadaptar ninda, may interview pa kang kaito sa mga inhinyero na kung anong konsepto talaga kan parke, yan na unparke nga through and through, yun, mahiwas na nahiling mo ang kabilugan. Yaong kadigdi sa northeng parte kan park, yaong ka sa easteng parte, sa inutan, sa likod, sa wala sa tuo, hiling mo ang kagabsan through and through. Iyan ang ibagaan kaya. So itong kaito bagang parke dyan, so old Peñaran na park, bako nga ito ang konsepto kan parke ta, igo ngayon yung mga obstruction, igo ng mga edipisyo, bako nga iyan ang disenyo kan park, o di parakpakan ka ito. So amo nindo ka ito so amo nindo, so tawo kan amo nindo ang nag-design kan. Okay na, ngunya na naman na nahiling na, pigsusupunan, uy, kamo baga so amo baga nindo ang nag-design ka kay itong pigpapakpakan nindo, ngunya na hamana. Ano na naman, dahil na sa nang kaniguan, o ngunya hiling nga, mas dakol so nakaka-apresyar kan parke. All walks of life, mga aki nag-aragawan duman yun sa kunyan, sa siso, sa slide, tapos iga pa dumaning portion na pwede kang mag-workout yun, yung mga health buff, yung mga nakukuata bagang mga ekipahe dyan sa gym na kung ma-gym ka bagad yun, mabayad ka. Ngunyan, igo dyan yung nagkakapirang ekipahe equipments na uyan kunyan na pwede mong gamiton pagkatapos mong mag-jogging, basta igwan yung mga equipments dyan na built-in, magbibigayan lang tabi ngunyan, iyon na po ang sitwasyon. Blockbuster ngunyan na Peñaran na park, maliwanag. Kaya lang, fountain ga rin yun, medyo mamundo. Tasaro sa ng style, pakupsit sa nagaro, dahil nagburubayli, hindi ako sa natabi. Daog kasuyaon yan sa Kalayaan Park. So, digdi sa Imelda Park baga, sa Imelda Park, nagburubayli ang tubig pag nakupsit. Yan, saro sa nagari, sa ugaps. Kupsit sa ng straight. Tapos, iba-iba ang kolor. Yan, kan tubig. Tapos, yung pathway, igwaning cut-eye, ayan bagang naggari sa mga bumbilyang yaon yan sa tahaw kan tinampo. Nagsuro sa ridang kolor, so stage, igwanin ilaw duman sa atubangan. Then kasuhapon nga ikasubanggi, pinagsaway itong nag-i-skate, ginibo ng skating rink sukan yun, so stage. Dahil man pwede ba kung pinasaway sa pulis, pig-instruction na ni Engineer Dante, so mga tayaw duman sa mga tao kan contractors, umapod din pulis. O tumaga may pulis na naka-blinker duman sa may City Hall. Duman maghagad ng asistensya. Tapig sasaway na da ito, dahil man nasasaway, di naghagad asistensya kang pulis, tinaraman. Yan tabi
O, igwanin mga nagsusupon kan, yan nga 95 million. Aram mo dyan, madalion baga dyan magraot sa na ano. Pero hiling, consider, ang construction baga ganyan, bako sa na basta-basta. O, yan. Ang pamresyohan mo yan, both the labor and the materials sa langkawo na tabi. Ang pakihurong sana dyan, sana daipag baglaon na ito nga ni, sinampulan kan mga foreigner kaso nakagi, binunyagan tulos, duman nagmamam, nag-agang maramam sa Peñaranda Park. Sana ingatan tatabi yan. At kasubanggi, nagkahurong kami ni Governor Glenda, maski siya na ako niyan, naugmas yan, nakakaugma nga yan, na-amaze na, gulpian tawod yun. Ang plano, araw kayo ni John, papadyutihan dyan, siyempre yung CSU, igwayan dyan yung nakaduty pagbanggi. So mga job order gayod, o so mga sa GSO, pwedeng may mag-duty na ang banggi na yung magsisigihid, maglilinig, pagkaaga, off ka na sinda, pahingalo na. So imbes na aga ang duty ninda, banggi, itong so mga sa GSO na mga personnels, malinig dyan, bubugtakanin mga basurahan, tapos itong so pool, kung hain so fountain, da ipagtapukanin, upos ning sigarilyo, nin plastic, gabos, takita bagang mga Pinoy, pera de los obos, bagla. Muna mo ka dyan, may nakabugtak na dyan, Pio Fernandez was here. Bugtakan na, pipintil pila na, budas spray paint baga, tapos bugtakan mo dyan, iganon mahiling, John Napoles, mahal kita. Ay, tapos mga, yan na mahilig na mga nag-spray paint, mga, nahiling man Jerome dyan sa kunyan, sa Kalabang kang Kalyerizal, mga lanog, sana day pagburugtakanan. Igwa dyan in portion na so makaka-walk out ka, ito nga ning mga equipment sa pang-gym, mga vandalizers, bandaler. Bandaler. Bandal, sana day pagbandalan. Igwa dyan in portion na kuha na equipment, gym equipment, pwede mong gamiton, built-in. Tapos may playground, may slides para sa mga aki, blockbuster ito. Yung nagpipirilan mga aki, ugmahon. Igwaning portion na may chessboard, built-in na chessboard. Inda ko kung so piyesa, dadarahaw na sa nakan mga enthusiast, itong so pawn, so rook, so bishop, so horse, so queen, so king, yan. Igwa dumaning so mga mahilig sa headdress. Pwede ka mo duman. And igwa ning jug area, palibot. Yan. So magayon, sayang kung babarogaon niya to yan tabi. So mga nagbabas dyan sa Facebook, siguro na-overcome na kan pagkaka-apresyar kan tao kaysa duman sa nagmi-misapresyar. Halato nindong tumurubuan kayo na magdarakula, mahihiling na nindo sulindong kaiyan tabi Ngunyan, sa naon ang bitan ni Dante na baklaw, engineer Dante si Sir, hain daw ngayon managad itong so itinanom ni Queen Sofia, nagtalubo na ito. Bilang parte baga ito, simbolo ito kan pagkakainintindihan kang nasyon kan Espanya, mismong so queen ang nagtanom, nagbungsod kayan kan hindi ako masabutan kung anong klaseng kahoy ito. Ito ang pigahanap kung ikunhain na ito. Tayaon so Liberty Bell, buda so kanyo nasulido yun, so kanyo nasulido yaon. Imumuntar magabato nitong kanyon, forklift an makunyan, maalsa, kataning ni Peñaranda, itong so statue ni Peñaranda, yaon dyan. Ito na lang so pigahanap na kahoy na ito managad. So pinagtanom ni Queen Sofia. Tanda yan, Engineer Dante. Kita mismo testigos kan magparanuman na indyan si Governor Joy pa kay ito diyan sa Kapitolyo ang kuan ang yaon yan tabi hige eto muna yan sana mabugtakan kay security features araw kan bollards ta palibot baga ki Autuan Park ipagpasa arayo maning maladyos kun ayo madiskwedo kinaparking Serpio tapag talagang dinayo yan magkukulang ang parking tsaka uno pa man tanggapon na sa natawara man magindibo tao yan na baga sumay mabago pa saro sa na paghurunan so parking mananggad duman kung paano pa sistema ta medyo nasa highway baga may pinaghurunan duman sa Engineer Dante yan galing ako diyan Peñaranda Park, pati suin dyan Mengo na pinakashade, pinutol dapat tig 3 man lang Sir
Pio. O may Indian mango da dyan tabi nga niyan kwan. Pero sinaralidahan kayo ng mga palm trees na yan tabi Okay. Sabi ni Bro Danny Garcia, yan tama ka bro. They need to explain where the trees are. Iyo nga ni, hay nang sumakahoy na ito ta. Igwa na kandig di sa Pilipinas nin nag-adaptar na pa sistema. And in fact sa ibang nasyon, iyan dyan na mga kahoy na darakula na halimbawa may proyektong, aagihaning proyekto na infrastructure, aagihaning tinampo, umubugta ka ning building, igwa ning sistema ka na sa ibang nasyon, ininda ko nga na sa Manila kung pig-adaptar na o sa ibang lugares outside of Legazpi or Albay, na dayan tigpuputol dyan. Ang sistema, pigkakalot, sagkuduman sa kayang abuton, so ugat so mayor na ugat so mga kunyang kaan so mga yun na nga so mga ugat-ugat kang kahoy, tapos pig-aalsaan na itong so may daga pa nga bilog pig-alsa hali duman sa irarom so mga ugat yaon pig-alsa so kahoy, tapos ita-transfer kun sa inyo na tapos ibubultada. May termino kaya na daitig puputol ang kahoy imbes kakaluton su roots kang kahoy sugamot su roots, salamat tabi bro Danny, sugamot su ugat mga mayor na ugat, kakaluton ito bilog iyan, then pipatos iyan ng special na klaseng material tanganing dai magwagas ial sa kahoy na bilog, iti transfer sa ibang lugar, dumana naman kakaluton sudaga ibibungsod ito na kahoy na ito. Inda ko tabi kung igo kaandig di yung mga gamot arog kaan now inda kun tasod yan pinurutol da so sa wangan ngani kulang minsan ang parking, sana yan matawan man designated parking ang Peñaranda Park. Kinasa na ito siguro ma-appreciate taman ang park ta ako Sir Pio, medyo na pareak man na makanos unrenovated park ta inarali so mga kahoy na nagataw shade sa park. Pero siguro pag-abot san panahon ma-appreciate naman ta kita bagang mga Pinoy medyo adamant sa change, pero pag nasanay na okay naman baga. Iyo tama ka po dyan. Ang gabos na pagbabago igwaning violent negative reactions, pero time will heal it all. Pag darakula kan mga palm trees na dyan napigkuan, igwa na ining lindong tabi dyan, tabi Buda igwa pang pinagkuan na mga kahoy sa palibot. Saradit pa ugaring, halato nindo. Makuan yan, mataralubo po yan. Ano dyan ang advice, tabi, pwede pa si Padingal? Sige, may report mo na si Padingal. Mario, pasensya na Padingal ta. Sinimputo na lang ito na obserbasyon dyan, buda su mga informasyon na nakalap niya to kasubanggit kasabay ta sa paglibot-libot dyan si Provincial Engineer Dante Baclao, and subsequently nag-upload man si Governor Glenda kasubanggi nga Pio tama su interview mo sa kasubago uni nga maugmahon nga ang tao nakigkig nga kami arog kan pagka-aprisar kan tao magayunon talaga. Alas 4 pa sa nangaga, magpasiring ka na dyan yun. Sugkod din mga alas 6. Pero pag-araw ka ni, mainit na. Umabot na ang mga alas 5 ng hapon, dyan ka na bumilang. Ang Starbucks yun, buhay na buhay. McDonald's, buhay na buhay. Dahil lang kitang nahiling pa kasubangging, naglilibot, balut, day pa na-discover. Wala sa money, day pa. Bugtakan lang dyan tabi nin basurahan, buda kita dai maging bagla. At tamanong tayan na parking iyan, ta mauugma ka. All walks of life, yaon dyan tabi. Talagang pigahanap so maugma ka pag may convergence kan tao dyan, kung ano-anong transaksyon, may nagpapakonsuelo, gabos-gabos. Mauugma ka tabi, makaka-unwind ka. Then igong mga gari may sa palibot itong kahoy na tinaranom ito na siguruhon ko taon-taon may mga kahoy na saradit pa, maturubo pa yan pagdarakula tabi So iyan ang konsepto kaan na parking iyan tabi kaya arog ang kaan through and through hiling ang kabilugan. Sarong report pa bago magbareta si Jen. On the spot. Hinabol ta si kumpadreng Al Armario, Pading Al marhay na aga tabi, please go ahead na. Yes, good morning tabi.
modernong passport, Japan model, ang planong ipag-ibuman digdi sa Boulevard, Legazpi City. Iyan ang sabi ni Alcalde Attorney Pino Garbin Jr. Parte ni kan mga pagbabaguman na piglalatag digdi sa Legazpi City na dati gumaganin na passport digdi sa barangay Dapdap. Alagad kan pagtukaw ni Garbin na diskubre na diiton ang boys na naglahog sa gobyerno lokal asin pagkinabangan ni kan nagkakampira sana na dukot sa inot na administrasyon kaya pinapundoan na operasyon. Ngunyan mas samok pa ang mga saudan konting sa ng lugar insan dahil na mamantener ang kalinigan. Kaya gusto man ini ma-modernize na sa mga masunod na bulan. Anong gibuho ng modelo ang Japan model na passport. Yan dyan sa lugar na padi, parehong lugar. Yan, sabi padi, digdi sa area ini. Magayon. Yan padi, pinagpatrabaho ang kaito ni Governor Albichara. Correct. Ini ba na passport na ini na magayon so ito. Pero na-discover na naabuso man kan mga nagpadaralagan. Ito man na man kidakulang income lamang na nagilawog sa gobyerno lokal. Kaya pinagmawot na ipapunto na sa operasyon ng plano mabugtak ng modernong passport digdi. And fish market na sabi ni Mayor Garbin and kung dahil man niyan makahabol siyempre sarang bulan naman sana siya pero yaon ang suporta kan ako Bicol matukaw siya bilang congressman in koordinasyon na yan sa matukaw man na bagong alcalde kan Legazpi si Mayor-elect Isiam Ismael. Pero ako makusog ang pagtubod ko madiretso yan because igwaning connect both yung sa Congress through ako Bicol kada Congressman Pido bada Congressman Zaldi and ki Mayor Hisham maduro diretso yan tabi kumpadringal ano. Yes, actually sa yan sa priority kan ako Bicol mo yan and siyempre si Mayor Garbin siya na mismo ang magutoto kayan sabi niya para sa parte kan mga development na mangyayari sa Legazpi City sa mga masunod na panahon. Roger. Sige. Yan, tadi informasyon pa digdi sa luwas sa Alarmario DCGV. Salamat kumpadre nga. On the spot. Nagkapera pang reaksyon pa tabi yun. Biyon ta tapos ubusin mo na lugod dyan ano. Napubaran, napaburan sa mga Taga-Albay District dahil na mapabolibard. Tama! Kaya ko dyan nabangi masaro na sana akong kwan dyan. Sa masunod duman ako. Tapagbaba ako, sarong ligid sana duman ako. Dati, nag-jogging tala ko dyan yung 10 rounds. Penyaran dapak, napundo lang, tapig rehabilitar baga. Ngunyan, balik naman doon. Kadakol pating na nga, ay, pagkaagad yun, sinasabi ko sa iyo. Mas dakol dyan sa Boulevard. Nga loko-loko ka mo. Suggestion, magayon tanuman man girarayan kidarakulang palmera, arog kan dati. Madarakula po, igo dyan ang pinagtanong mo, madarakula po yan tabi, ano? Oy, ini bro, tama ini pinagpadara mong retrato. So aakad ito pinagkikuot ito kumbaga pardon the word kikuot so kairaruman kan magamot kan kahoy then ialsa yan kasabay sudaga then iti transfer naman iti tanom day magagadan ang kahoy. Oh yan, salamat bro. Yan. Sabi ni Pading Noel Manalo, iyo baga padi na mga kahoy diyan sa park ang piganap kan mga tao ta sayang baga. Taonan binilang ka itong kahoy pwede man baga ko ta i-preserve. Sige tabi ano. Mabolta kita ta nakautang na kita kay John ibeli mo lugod yan John. Mabareta mo na si Jen then hanap buhay kita. Experience Alagang UNC from enrollment to employment.
Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 6 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa Giraray na nagtiripon sa ikaduwang pagkakataon ang nagkaperang lider kang Kamara de Representantes asin partido politikal kang 20th Congress. Ini matapos ang midterm elections asin nagkapirang aldaw bago ang ultimong pagbalik sa Giraray sa sesyon sa Lunes sa Hunyo 2. Base ini sa retrato na pigpo sa social media ni the Congressman-elect Alfredo Gerbin, House Deputy Majority Leader, asin La Union Representative Paulo Ortega, asin Camarines Sur Representative Alray Villaferte, na iuman ang pamayo kang National Unity Party. Nag-atindir sa pagtiripon sina House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, asin Presidential Son, House Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos. Pinag-unambita ni Gerbin na kamautan kang pagtiripon na maging epektibo asin epesyente ang transition sa 20th Congress. Yan na pang alas 10 na bareta hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Punasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ng mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalilimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na ito kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo ko muna,
Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, June. Diretso na kita kang programa. Maray na aga, Pading Noel Manalo, tabi kay Brother Dan Garcia, maray na aga. And duman sa nagaparaharapot, what's the very latest kay Congressman-elect Caloy Andes Loria. Yan po, medyo halat-halat lang siyempre, baguhan bagang kongresista, si Congressman-elect Caloy Andes Loria. He is now into the setting up, nagsiset up na po kan opisina, staff, gabos, proseso. Duman sa Manila, siyempre may opisina na nakalaan duman, and ang pinagsisibutan na is yung staff duman, siyempre gabos-gabos plaso sa iya man na pag-atindir sa mga dapat na atendiran in koneksyon na kan sa iya magiging trabaho pag asumir niya kan pwesto. Digdi sa baba, sa 2nd District Congressional Office, digdi sa baba, enot ng plano baga kaito ni Congressman Caloy-elect na Loria na digdi na sa nangay sa compound, taharan ni pasarong, at least ang tao ngaya haran ni sa harong, ang komunidad haran ni sa harong. Taigwa masa na siya dyan yung mga building na yaon nga ni may mga opisina, kundi parang nagbago. Naghahanap yata ning lugar, the very latest is naghahanap pa ning lugar na accessible man sa tao, and all walks of society, yaon dyan makakalaog. Plus, siyempre, so staffing pattern, so administrative flow, kan gabos, yaon na po. Pinagpipipara na yan. Kaya, dahil pabagatabi, nakakabulta sa mga buro barangay, si Congressman Caloy. Natural po yan na proseso. Iyan na pinag-agihan niya na ma-set up kan opisina. Tanganing ang pag-abot kan Hulyo, diretso na tabi ang pag-functionar administratively. Now, itong sa iyang community social services, diretso po ang impormasyon na nakaabot sa Satuya. So, kalinga ni Loria, parang may naglilibot na sa mga health center, so pig-abot mo na, so mga personnel yata, naglilibot, nag-a-assess kan mga health centers, and yung mga pangangaipo, arog kan sa tubig, which is basic, sanidad, iyo ang pigatawan ni na kunyan, utmost concern muna. So, kamugtakan kan mga health centers, yan papagyon maduman sa social service arm niya na kalinga ni Loria. Naglilibot na initialmente for the needs gabos na pwedeng maitabang sa mga health centers na tanganing maidara na duman. Taday man mapupwedeng ito bagang team na medical mission ka ito isa-saturate na naman ang mga barangay. Dahil makakaya po yan, due to limited resources siyempre, buda personnels mo yan, the approach will be sa mga health centers, i-assess mo na sa mga pangaipo, then, yun na yan, little by little, madagdagan lamang ang capacity kan mga health centers, mga basic muna dyan sa barangay, tabi. Tagyan, iyan bagang mga medical mission, mga basic yan. So, darahon duman sa mga health center na. Pag nagkakaigo baga ng medical mission, yan dyan na mahiling ta basic blood pressure, check ng temperature, mga bulog na yaon dyan. So, paracetamol, kabos, vitamins, puro lang yung basic. So, the concept is, aramon iyan na mga needs dyan sa mga health center, idara na ang duman. Tanganing dain na masyadong magparalibot pa itong sa mga sa kalinga baga itong sa ining medical mission. Not unless na yung mga special operations naman, massive medical mission naman. Dahil man yan hahalion tabi. The concept is, ibaba na dyan sa mga barangay. Tanganing dahil na magparahalat ng medical mission or what, ibaba na dyan sa mga barangay yan na basic health needs na kaya man sana dyan sa barangay. Blood pressure monitor, gabos, temperate ining thermometers, gabos, sanidad, gabos, tubig yan. Dyan sa mga barangay. So, aabuton mo na kan kapabilidad man,
congressional office ni 2nd District Congressman-elect Kaloy Andes Loria. So nasa process pa po ngunyan paano kan administrative transformation kan sa iyang opisina from private sector pasiring na sa public office. So staffing pattern, so organizational structure, yung flow gabos pinag-establish na po yan and nevertheless nga pagkatapos diretso na naman po yan ang pag-atindir naman kan kalinga ni Loria. Ito yung public sa community service arm kan 2nd Congressional District Elect Office ni Kaloy Andes Loria. So yan po ang very latest and nagkortesiya na sindaduban sa mga pwedeng makahurod man ng mga personas duman kay Defense Secretary Gibo Chodoro para sa disaster resiliency, gabos-gabos, tabi, and iba pang mga opisines di gobyerno na nagkukortesiyaan Congressman-elect po kan 2nd District Balbay na si Kaloy Andes Loria. Yan. Mga arita makon yan, mabalik yan na kwan. Kalinga ni Loria tabi. Sige, diretso kita kan mga istorya, halik dyan sa luwas, duman daw kita sa Premier Distrito kan Albay, aramon tama ng informasyon na bit-bit ni kumpadreng Jomar Bien. DZGB On The Spot Report. Pading Jomar, good morning. What's happening, tabi? Roger, salamat Paring Pio. Good morning sa mga parantabay. Magayon Paring Pio ang naging resulta kan operation kan Social Security System Tobacco Office Branch. May correction duman sa race campaign o itong run again o run after contribution evaders. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Madam Susana Malubag ang pamayo kan SSS Office Tobacco matapos na kasulma nagkondusir na naman sindakan ika-anom na race ngunya na taon. Dahil ang sinabi na duman sa nakalihis na mga operasyon nila ngunyan sa ng taon nagkakolekta na tulos sinda Paring Pio nagrimit tulos na koleksyon kan sa indang mga pinatanidan nag-abot tulos sa 1.1 million pesos. Dakula o na bagay ini kung ikukumpara digdibag ngaya sa mga contribution. Gustong sabihin naging epektibong marayso tindang 5 operation ta nagkapag-remit nin 1.1 million pesos itong mga negosyo na sa indang biniresita para parumdumon kan sa indang mga obligasyon sa indang mga empleyado. Duman sa bali sa indang operasyon, kung isasabay na suka nakalis na taon, abot da sa 199 employees ang nabinipisyaran ninda ali sa 47 mga employers na biniresita. So nagluluwas Paring Pio na magayon ang nagiging produkto kan run after contribution evaders na pinaglalansar kan SSS Tobacco digdi sa Premier Distrito kan Albay. Kasudmaan sa muyang binisita siyam na mga negosyo ang kadakla ang iba kay ni iyo itong sa mga kaunan, may mga retail store sana, may mga services sana ang pinag-opresir na mga negosyo kan mga ini and sa siyam apat digdi ang non-remittance, sulima non-registration. Dahil pa talaga ninda pigre-registro pinarumdom kan grupo kan SSS Tobacco na sinda kinakaipon talaga mag-registro dahil tayo sindang obligasyon sa sindang mga empleyado. Pero saro sa binisita may Paring Pio, garo side trip na sana ini, itong sudati minang binisita kang nakaliis pang taon, hindi sa Banuaan kan tiwi, nasigi sa naantuga, sige sa nantuga pa de tayo baga tinawan lang ni Dan 15 days para makumplihan itong mga obligasyon nila na barayadan sa kontribusyon kan sa mga empleyado. Ang pagma 15 days na mapasiring na sa saydang opisina maaga din naman kiplaso. Kaya sigurado ngayon mabayad kami araw kayo ni araw-kan. Kada pag itapos kang plaso pasiring na naman sa inda. Puro sa natuga. Style na. Roger. Kasuod ipafile na talaga kan SSS so kaso nagkataon na naagian inda. So negosyo
pinarumdumang girarayo ni for filing ng kasong ini. So, magpreparar ka na. Nagagadaban. Ning plaso. Plaso. 1 week na yan, 1 week. Uy, sus. Sigurado na nga yan. Kaya, so, pag-file ko takang kaso, kasod ba, Aha. dahil nang una, tatawan talaga danin 1 week. Ultimo na ini. Ultimo na. Ultimong last. Kumbaga, sabi ka mga ultimong last. Ultimong last chance. Ultimong last na yan, ha? Ultimong last. Oh. Ultimo na nindang last chance. Sige. Pag dahil pangayayan, talaga sigurado na ang kaso kayo ni. Duman sa sarang negosyo sa Banwaan County. Pero all in all, magayon, so naging dalagan kang race kasud maapuera duman sa saro man na ano ini negosyante. Medyo wrong timing man so abot kaya kang SSS pa de. Oo. Nangangarigos nang katsukag sa diri. Yung sa pag-abot, tinuroktukan kang mga tabuan. Siyempre, luminibong man so payo. Ano so nagkakaregos? Lalaki, babae? Mix. Loko-loko ka. Iyon na magagamit ko niya. MX. Kaneo, MX na. MX mix niyan. Mix na. Bakong miss, bakong mister, Aha. bakong missis, kundi mix. Mix, so, lumuwas, nakatapis pati bagang so abot sa dagan. Ay! Mga maliston niya, kung magsingil, ang pag-claim, mabagalon man. Linastaran so SSS. Ay hinapot ni Madam. Ngata ngaya. Igwa kang claim ta ayoson me. Ay day pa man ngaya. Nadangog ko sa nang ngaya. Mga babagalon niya kamo. Ay pa man pala nagki-claim ito kasi pre nag-contribute na nani. Mga marabason ni Kawagsil. Ang pag-claim mga babagalon. Nagito na si MX. Nagito na. Pinasimplehan sana ni Madam. Igwa ka ngayang claim tayo son ni asikason me. Ay, dahil pa claim tayo ni ba ngayon nagko-contribute nga ni. Karigos pa nga nga ako. Kamu man ba? Ay, masarang nga ako. Ay, sige. Yan pala yung magandang na para sa Jomar Viante si Jeep. Thank you so much, Pading Jomar. Diyan na hapon, bad makahuro niya to si Congressman-elect Mayor Pido Garbin Jr. Manungod sa barangay and SK election, labos Disyembre, iguning 4 years term, sa kapitan niya taan Kagawad, and 4 years term, 1 term sa kunyan sa SK. Taud-taud yan, medyo kapos na kita. Viva Senyor Santo Cristo sa pangarang kambilog na tropa. Masunod tulos si News Director Mar Dela. Ako po si Pio Fernandez. Good morning. Tingog Kanbanwaan. Sa indong nadangog